Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ выльӑх-чӗрлӗх усрама, пахча-ҫимӗҫпе улма-ҫырла ӳстерме тӑрӑшать. Сӗт-ҫу, аш-какай хӑйне ҫимелӗх ҫеҫ мар, сутмалӑх та туса илет. Анчах ял ҫыннине сӗт хакӗ йӳнелни кулянтарать паян. Ӗне тытакансен ҫак йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухмалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнче пулса курчӗ. Ирхине сӗт пуҫтарнӑ вӑхӑтра ҫитсе ял ҫыннисемпе тата сӗт пуҫтаракансемпе курса калаҫрӗ. Элӗк районӗнчи Вутлан ялӗ пысӑках мар. Кунта ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем тахҫанах хулара тӗпленнӗ. Кинемисемпе мучисем ӗне усраҫҫӗ-ха. Анчах та вӗсен сывлӑхӗ ҫулсерен хавшаса пырать. Пенси укҫи вара пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт ҫеҫ ҫемье тупӑшне ӳстерме май пур. Анчах та ял ҫыннисем халӗ ӗне тытма тӑкаклӑ теҫҫӗ, сӑвакан выльӑх шутне чакараҫҫӗ. Эп халь 62-ре тӑватӑ ӗне усрап. Халь килес ҫулӑн кун пекех йӳнӗ пулсан мӗн тума усрас ман карчӑкӑн ҫав тери муритланса. Халь малтан 63 ставаттӑмччӗ, халь мӗн? 31-ре юлтӑм, пӗрне стават турӑм-ха ӗнтӗ. Ыттисе те памалла пуль. Мӗнле пӑхса ҫием? Йӳнсӗрччӗ, ним выгоди ҫук. Уттине ҫулатпӑр, миҫе пин парса преслеттеретпӗр халь. Усси ҫук. Вот. Сӗчӗ ним те ҫук, копейки пама пуҫларӗҫ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра йӳнелменччӗ, хоть 12 тӑратчӗ, кӑҫал ытла йӳнелсе карӗ. Миҫе тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ сирӗн ялта? Халь 11-пе пуҫтараҫ. Эпир нимӗн тем темскерсем хушмастпӑр, ним тумастпӑр, на совесть паратпӑр та-ха. Анаткас Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Галина Лукина пӗлтӗр сӗт миҫе тенкӗпе сутнине ятарлӑ журнала ҫырса пынӑ пулнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра сӗт хакӗ 12 тенкӗ те 50 пус пулнӑ пулсан, халӗ ӑна 11 тенкӗпе параҫҫӗ. Эпир кӑмӑлсӑр кун пек сӗт чакса ларнипе питӗ. Пӗр килограмм каларӑм-ха, пӗр килограмм пулӑ илсе ҫиес пулсан пирӗн 30 литр парас пит. 30 литр виҫ кунта сӑватпӑр эпир. Халь виҫ кун касу пӑхса ярас пулсассӑн 500 тенкӗ. Килтен пӗри каять, тепӗр ҫынна илсе кайӑпӑр 500 тенкӗ. Апатне парса илетпӗр мӗн хак. Ӗнтӗ шутласан йӳнӗрех. Ҫуллахи вӑхӑтра хамӑр ӗҫлени тӑрӑшни шутласа пӑхса йӳнӗрех. Йӳнӗ ӗнтӗ, в общем. Хӗлле, конечно, ҫитереҫ ҫереме те, но хальхи вӑхӑтра ҫуллахи хальхи ҫанталӑка пӑхнине шутласан сӗт хакӗ йӳнӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан предпринимательсем вара ҫуллахи вӑхӑтра сӗт яланах йӳнелнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна ҫуллахи вӑхӑтра чӗр тавар нумаййипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Халь ак пӗрремӗш числаран хак, сӗт хакне тата ӳстерме йышӑнтӑмӑр. Халь эпир тата тенкӗ ҫурӑ ӳстересшӗн. Паян 12 тенкӗ патне эпир паратпӑр сӗтне. Халь вот 13 тенкӗ патне пулать, ак уйӑхран уже малалла пулать. Ял ҫыннисем сӗт хакне пахалӑхне кура палӑртма ыйтаҫҫӗ. Ҫуллӑраххи хаклӑрах пултӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та районсене тухса ҫӳренӗ май сӗт пуҫтарассипе лару-тӑру мӗнлерех пулнине пӗрмай кӑсӑкланать. Ял ҫыннисене пӗр шухӑшлӑ пулма чӗнет вӑл. Сӗт хаксене хӑпартмалла, сирӗн хӑвӑрӑн та ыйтмалла. Вот республика Пуҫлӑхӗ килсе кайрӗ. Памастпӑр терӗ, сӗр каларӗ. Все. Тӑпӑрчӑ тума пуҫлапӑр терӗ, ҫу тума пуҫлапӑр терӗ, сӗтне памапӑр терӗ. Пӗр виҫӗ кун памасассӑн вӗсем хӑйсемех сире хӑпартса параҫҫӗ. Анчах хальлӗхе ӗне тытакансем, сӗт пуҫтаракансем тата ӑна тирпейлекен предприятисем пӗр-пӗрне илтмеҫҫӗ. Сӗт пуҫтаракансем калаҫса татӑлнӑ пекех пӗр хак сӗнеҫҫӗ. Лавккара вара хак хӑть ҫулла, хӑть хӗлле пӗр пек. Сӗт нумайланни те, ҫуллахи вӑхӑтра унӑн хӑйхаклӑхӗ чакни те витӗм кӳмест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.